Barag-barag na naman baga, ang barag-barag na babae, kan tabako sete. Ang baga ko digdiyos sa 3 ihos. Bako 2 ihos, bako 4 ihos, kundi 3 ihos. Sikti bagay ni Santo Domingo. O dakulo kay niyo, nagpaparo sa FB. O grabe naman baga mga paibog ni badis mga post ng picture. Siyempre dahil man ako mapadaog madi, wala man ako. Pwede din yung face mask. Una daw, mo hinapot ko, pwede na ako warang face mask. Ang bawal sa nadaaw, so warang face. Ang mabayad na ako madikang entrance. Ang pag-una-una ako magamadi at 3, mansanata 3 ihos. Ito pala ang 50. Oo, yan baga ang entrance. Ito man ang exit. Siyempre, malaog pa man sana kita, kaya sa entrance kita malaog. O alangan naman maglaog ka sa exit. Ako patalan mo na ang paglaog-laog mo pa sana ang masabat sa imo. So parang ansod. Char, matatanaw mo nang itaas yung Christmas tree. O sus marihusip na magkalang ka o panigurado halang ka o magkainiyo ang singil ni Apil. Kuryente. Pahingurago magang paela o bako sa naanda kulon manatawo. May gurang aki tins sing kupol. Wara ako mapusman para mapahiliman sa kuya magagayo na pusing. O ang problema tiyaw na ko digdi sa gilid. Di ko sa pagtawo baya. O yaw mo pala digdi si Ulap. Sutugang magay ni Dampog. Oo yan naman baga sa pahingurago na tawo. Surusuan baga sa putsi. O urong mao na mga kakian. O pati man pala sa mga gurangan. O guro naglibong na naman sa payuko. Tawara pa ako maurog na petsor. Kaipuan ko mong bati pa ibugong si Madi. O siya sana pwede magpasali ka mga picture na sa FB. Liniwan ko na muna libong ka payuko. Taon nilaglaw ako di sa turutanil na iniyong na panoon kang dekorasyon kang Christmas light. O pati digtiyo matawon. Wala na talaga mga pwestuhan. O lintian. Uy Madi mo na pa di. Papaikas ko lang tabi na kung bala ko magdigdiyo na solo. Dahil mo na padaguso na sa imong plano. O dahil ka man magagadan sa gutom digdi. Pero ang matigbak sa imo. So ibog. Pakulibog. Inggit. Dahil nga baya kada ko lumang pereday. Kapamilya, kapuso, kapatid, kaitos eh. O kumasulo ka, umuli ka na magkaturog ka na magtamong ka tabaka ikaliputon. Ipuno mo na sa nasa imo perak para sa Pasko. O si mo daw hindi yung nasa likod kong pogi. O baka pagali kang Christmas makanaw. Face reveal daw kaya. O nagpabisto si Manoy mo siya da si Buy ka pa. Natugang si Buy na pa. O yan ito nakaluwas na mga ako sa tunnel na ito. O taniglibong naman bagas pa yuko tahinang-hinang na ako dumanura lamang akong napitsor. Garo madadaong lang kayo ni sa post sa FB. Liglakaw-lakaw ako nigdiyo sa luwas kang tunnel. O pwede mo pala tigdiyo magpwesto magproposing. Kaya maganaw mayan na sa kong kalag. O nahilig ko maniwara ka man sa post mo. O mahilig mo man ang mga picture ko. Kung sa paglibat-libat mo naglibong pa mo sa mga parong buda nagutom ka dyan ang bakalan ka mga pagkaon. Okay, sa daw ni nahiling kong harong-harong sisay daw naka-star dyan. Umadagos lang maganda sa harong na iniyo makikalag lamang. Aw Pasko palan ngonya na day. Aw makaron la sa napalan. Aw diyo di ba laog na ako maski matawo. Hiling ko daw ako sisi ang pigbibisita ninda sa laog. Aw tama-tamo na naman baga. Aw garo na tatanaw ko na. Aw ang nakatukaw pa lang na ay si Santa Claus. Uy Santa mahagat tabi ako regalo mo yan ng Pasko. Pansibag niya maglagda ako medyan sa pintuan. Aw yaw naman ako nigdiyo sa bakalan ng mga pagkaon. Aw daw magawara akong perak na ibakal. Ay pwede maging mga utang. Adi madi bayadan na sana sa katapusan kang bulan. Baka joke kada ako ligdi pagpipilian na pagkaon panagdigdi ka mo ilibre yun nito ako. Aw garo maluya day man ako ipaparurutan. Aw makalina daw ako digdi naman kita taday man ako pagpautang duman barag-barag na sa nabaya kita. Aw maurag may duyan to yan maurag dyan magpusing-pusing pero hiling ada ko na tawo. Hanap na maganda ibang pwesto. Oo digdi yuman hindi kurusan madi. Pero di ako mapadaog sa imo sa mga picture mo madi. O ano madawang yaw dyan na matawa-tawa day. O baka yaw dyan si James Red. O raraniwan ko daw. O iyo pala niniyo. O igwa mo pala nagdiyo ng many Christmas toys. O wala to doopan ko daw. Mga maurago na day. Makwakot akong saro. O madi sa gabos na linibot ko ligdiyo sa 3 iyos. Iyo niyang magayunon. O garo baga ma-imagine mo na garo nagbalik ka sa pagkaaki. Maurago na day. Siguro ba kantidado naman ang sarok pa na day. O sarong lamisa ini na paano kang Christmas toys. O makaili ka pa sa nagbagang garo na guro ilaw-ilaw mahali na ang stress mo day. O garo nagtataranglay nasa kuyang sa minggil ka kabarag-barag digdi. Ura man ang mga pwestuhan mga pitsuran. Napagdesisyonan ko nang umuli na sa tabako. O baka mag-umuran pahilang pakalmaho ko ako. So, pauwi na po kami guys. O baka naman magnalas ka madi, parang ngayon nagtaram mag-ulok. O mali kapag taram ko kaya dyan, nagiling sa lalaki sa kuya, inulukan ako. O pagunagod kahit buwan na ako. O nasapag ako, talag malo-malo man sana ako mag-vlog. O ni pa pala si Boy Lapa, urati man pagluwas-uwas, pad ako ng pantawo. O madi ka ba sa 3 iyos, mag-iringat na sa natabi ka mo. Mga madi mo na padi, man sa natabi, sa masunod naman. Thank you for watching.